Yuav ib tau peb yam ne yog. Nyob li tam sim no no ces kuj yuav txog Valentine lawm ces tij laug Xyooj yuav los cam promotion pub rau nej na. Nyob li tam sim no no ces yog tias koj yuav ib lub xab npum ces kuv yuav them peb yam xws li ntawm no. Ib yog xab npum, qhov thib ob tuaj no ces yog xws li ntawm no ne yog daim tshuaj ntxuav tais diav ntawm no thiab tsis tas li ntawd los kuj tseem muaj cov xoo aam pau ntawm no thiab na. Leej twg ho xav tau no ces maj maj sau ntawv rau kuv ne yog yuav ib pub peb yam na. Maj maj 10 leej xub xub thawj uas yuav ua ntej no ces yuav tau las qha phij xej thiab ne yog. Faj nej sawv daws ua num kuv thiab tsis tas li ntawd ua num kuv cov tuam theej thiab ne yog tag nrho ntawm pab uas nrog kuv ua nees tom ntej no na. Ua tsaug ntau. Lawv tua kuv, lawv tua lawv. Tom no, tom no. Ua, tua kev los? Tua peb tua. Ua haib los. Lawv tua kuv yuav tuag tiag. Kuv qhaub na, kuv qhaub. Ua haib haib, yuav tuag. Lawv tua kuv sab tshaj koj pom. No ne, lawv neb los pab. Ua, koj kuv mas los soj. Los pab, los pab. Los koj fais. Kuv pais, kuv pais. Yuav tuag tiag tiag. Ok, kuv los txog, kuv los txog. Ua, haib tshaj. Ua, tsuag tsuag neb kuv yuav tuag. Kuv twb tuag, kuv twb tuag. Ua, niam no, ua cas ob yawg nkawd cia mus nrog Mos Ntsuab zaum pem na? Tsis muaj neeg muab phom khoo lawm thiab los? Koj pais saib soj. Pais saib mas. Ua, koj pom kuv tuag kuv tus tub me aiv mus noj loj peb. Ua, koj tsis mus koj tus nus na. Ua cas Mos Ntsuab? Los pab, los pab, los pab. Koj lawm, leej twg muab koj tua tuag? Peb tua ke lawv tua kuv yuav tuag no, tsuag tsuag los pab me nyuam no. Los pab koj aiv. Kuv yuav tuag. Yuav tuag tiag. Tag kis no kom peb tab laj, peb tab laj ntau no, koj noj ke koj mus qhia me ntau koj kiag. Ua, tsuag tsuag koj, koj puas tau tuag? Tuag, kuv twb tuag. Ua cas li ces nej lawv twb tuag tag pab tsis laib. Tag lawm. Ces koj dag lub na. Tiag, lawv tuag tag. Tuag tag lawm, koj mus koj ho tsis ua cas. Es tsis ua nrog lawv. Lawv ua cas na yog ntawd na. Koj tseem paub koj pab seb koj mus qhov noom tag pes yuav qhov noom na. Tiag ne, kuv ua pob thaiv mus twv los tua tuaj. Kav tshiab xwb, khaub fais keej. Pab tau peb. Pov Ntsuab, Pov Yej, nyob qhov tseeb na? Tuaj ne npab, peb tua ke no, lawv muab peb tua tuag kiag los lom zem os. Nug, me nyuam nug niam tias lawv muab koj tua tuag yuav tuag lawm no, kuv xav tias ntshe muaj neeg phem no, ib tua ke xwb. Tsis tua ke xwb ne npab, hais tuag mas lawv muab peb tua tuag hauv ke xwb yog Ob Yej. Xiam ve lam dhau, Ob Yej neb los xyov, los tsis tias los saib los qhia kuv thiab ho. Tsis los thiab cia li los qhaab no thiab, kuv xav tias ntshe nws muaj neeg nyob tod es muab phom twb rawv nej hauv pliaj tsis pub nej los no. Tsis paub yom, kuv tuaj lam tuaj. Ua, yog tua ke no thiab ces los peb mus tsev mus hauj lwm os. Kuv nyuam qhuav nkag plaws no, yuav tua kuv tag ib ob xev mas ib los. Tseem tua kom tag ib ob xev mus thiab. Tua tsuag los tsev ntawd na. Nyuam noog los tsis ua zoo saib, Mos Ntsuab no los ua dog ua dig thiab. Ua, mas thiaj li txawj ruam tiag, tus niag npab ntxhais npab nyuam nyuam ho phem phem, tseem kom mus tsev peb tua ke kuv. Tab sis mas yog hais nws twb tsis cem kuv li os. Peb tua ke, peb tua peb xev mas pais yom. Hais. Ntev no tsis tuaj tham koj li, puas muaj hluas nraug tuaj tham koj na? Ua, neeg zoo nkauj npaum kuv no na, thaum koj tsis tuaj los hluas nraug tuaj txhua hnub li os. Puas yog na? Xav ntshe koj muaj kuv ib leeg no, ces muaj hluas nraug tuaj tham koj txhua hnub hab. Muaj mas, neeg zoo nkauj li kuv ces hluas nraug tsis tuaj txhua hnub. Mas ntsuab neb tau mus tsev pais li ob peb as thiv mam tuaj los tej tsis laj laj tos mos, tsis pab kaj tias xoj lawm tuaj nrog tej txuas lus he. Me nyuam npua, koj paub kuv hauj lwm ntau ntau na. Koj nyob los koj txhob sab phem kom kuv mus. Xyov koj puas hlub kuv tiag, twb yuav txog Valentine no koj twb tsis paub kuv siab li. Ua yog kuv paub mas, tuaj kuv peb tsev ntev koj nrug kuv, kuv tuaj saib koj. Kuv paub koj xwb. Koj peb tsev ntev ntev no xav tias ntshe koj nco kuv koj thiaj tuaj no, kuv nco koj koj tuaj saib kuv xwb. Tsis mos, me nyuam npua, tus neeg zoo nraug li kuv na, ces koj tsis nco kuv xwb mos. Koj niam hais cuag koj kuv, mus koj ntsia mus ntsia los koj twb tsis zoo nraug npaum tus me nyuam tub nag hmo tuaj txuas los nrog kuv sua. Kuv ntsej muag twg no, tus tsis zoo nraug no kuv na, qha kuv hos. Koj xav paub los? Kuv mam qhia koj mas. Tus me nyuam tub ntawd ces ib tug yuag tsawv, siab tsawv tab tom phim kuv ntag. Zoo nraug tsawv quaj taug tsawv thiab mas. Me nyuam npua, koj hais li yam mas hais laib na, koj tseem yog tus neeg zoo nraug, sab tsawv phim koj hab no. Nws lub npe hu cas qha kuv soj. Xyov, kuv twb tsis nco qab nug nws lub npe. Yog nws muab nws cov plaub ntsis faib kab puas yog? Yog mas, yog tus ntsis plaub faib ib kab zoo yam li tus phaj ib tub yaj ua movie ntawd mas. Ib tsum yog tom ntsej muag lub kaub fais na. Txhob tso ntsib ntsib kuv muab tsuj. Me nyuam npua, tej zaum kuv peb tsev ntev koj yuav ncu kuv koj tham nrog, tab sis mas kuv naj nyaj koj tham laib kawg. Cov txiv neej siab loj loj yam koj mas muaj tsawg tsawg xwb. Yog mas kuv yog ib tug neeg sab luj vim tias koj yog ib tug neeg kuv hlub na. Ub, tus xav kom txoj kev hlub no ruaj khov li no mus ntev ntev xwb es koj hnub nyaj rau kuv tham nrog li no mus tas li na. Ub, cas lawv tseem dag tau kuv tus nais npaj no thiab. Txiv ntxawm, koj mus dab tsi los koj yws luaj na? Ua cas? Me ntxhais, kuv ces hais tsis raug lawv dag, xav tias ntshe lawv sib tua tuag tod na, mus txog lawv tua kem xwb. Txiv ntxawm, koj raug twg dag na, yog li na? Hais tsis raug es me nyuam noog na, me nyuam noog tias Mos Ntsuab es raug lawv tua na, kuv xav tias ntshe Mos Ntsuab tuag na, txog na tua kem tuag xwb. Txiv ntxawm, yus tsis xuam xiam yus thiaj raug dag mos, yus ntse tsis txaus ne. Hais tsis li, yus raug lawv dag ces yog yus ntse tsis txaus xwb me ntxhais. Tom ntej no mas yuav ua dab tsi mas yuav tsum saib qab saib hau kom zoo zoo na, tsis yog tias ua dhau ua dig es raug luag tej dag no. No mas ub, poob suab poob npe heev me ntxhais. Twb yog zoo na, tsis muaj cov laus tuaj pom, yog muaj cov laus tuaj pom mas xyov kuv muab kuv ntsej muag zais qhov twg. Txiv ntxawm, nws yog hais tias cov laus pom yus poob ntsej muag na, cov me nyuam yaus pom mas yus haj yam poob ntsej muag ho, cov me nyuam yaus ntev tuaj toj xaiv mas haj yam poob ntsej muag ho. Me ntxhais, yog koj mas ntsib lub maib hnyav as yog ntawd na. Koj tau mus tso xov rau me nyuam noog thiab ua kom lawv txhob mus taug xaiv ua dog dig na, thiab tseem ceeb yog koj tus txiv laus lawm na. Txhob mus taug xaiv ua dog dig, tsam ces ib pliag ces lawv muab kuv lub qe coj mus hais rub rau no tias kuv raug me nyuam noog dag tias lawv tuaj hu kuv mus saib neeg tua kem no na. Txiv ntxawm, kuv mam li pab mus hais rau lawv kom lawv txhob taug xaiv os. Li ntawd me ntxhais na, koj hais koj tus txiv laus thiab pab hais me nyuam noog lawm kom txhob mus taug xaiv qhov twg. Es kuv txaj muag dhau kuv pais pw os. Ub, txiv ntxawm mas cas twb yog ib tug neeg laus tseem raug me nyuam yaus dag ua dog dig no ces puas peb tsob noob no. Me nyuam qaib, zoo li cas xwb, koj rau kuv tau peb hnub no. Pab Fais, kuv txoj kev hlub uas zoo zoo es yus muab tso lawm ces hnub no ces kuv ces mob qab tiag tiag li. Me nyuam qaib, koj mob caj pas los tsis yog mob siab? Pab Fais, kuv twb pais kuaj los lawv tias tsis yog kuv mob siab, kuv mob qa hab. Los, koj tsis ua kuv yog kuv mob mob siab koj me nyuam qaib. Pab Fais, hnub ib kuv pais kuaj, nws muab tias cov mob siab li kuv ces yuav tuag no. Me nyuam qaib, koj tias koj tsis mob siab ne? Tsis yog, kuv tias mob siab koj ces yuav tuag na has, kuv hais yuav tuag. Me nyuam qaib, koj hais tias kuv yuav tuag tiag los? Me nyuam qaib, yog kuv yuav tuag ces wb khwv nti yom. Pab Fais, kuv xav tias kuv tso koj ces kuv yeej xav tias koj tsis nyob lub ntiaj teb no li os. Tseem mob siab zaj qub, hais Qhaib, qhaib, nyuam qaib. Tuag los koj phem, koj twb tuag los koj tsis qhib siab kuv tias koj tuag koj mus. Qaib, thov ua kaj qhab thaib mas qhib siab koj. Nyuam qaib, nyuam qaib tos. Nyuam qaib tos. Ua yus, nkauj nraug sib phem os. Ua yus, ua Vim Kij, cas wb tsis muaj moment no ne yom? Tuaj, wb cas muaj moment no na? Ua taug kev mag koj sab khau twb tau sib yuav li. Tus kom koj xav xav yuav kuv. Tuaj, kuv niam xav yuav koj, koj txawm raug kuv. Koj. Ntseeg koj li os. Thov txim. Ntseeg koj li os. Mas hlub koj mas. Cas nej tuaj sib tawb lub na? Tsis mas cas nej sib tawb txawv txawv yam. Niam laus, nws yuav sib tawb los nws ntxias kuv xwb. Los nws ntxias koj xwb los? Tus me niam hluas, kuv hais rau koj na, thaum txiv neej ntxias koj es koj na, mas koj txhob maj zoo siab os. Yog niam laus, kuv ces twb zoo siab kuv lam ua txuj xwb. Yog niam hluas, yus twb zoo los yus ua txuj tsis zoo koj yus thiaj tsis poob piag na. Cas koj hais lus txaus luaj na, twb zoo siab tsuas tias ua txuj tsis zoo li cas na. No nej txiv neej tsis paub, cov no poj niam thiaj sib qhaub, poj niam thiaj sib nkag siab xwb. Koj hais kom kuv nkag siab mas. Txhob nkag siab, txiv neej nkag siab tsis laib cov no. Qaib, qhov phaiv zaug mas. Ua los koj fais, cov poj niam zoo koj ces tsis tham ntxias li os. Koj tsis pom kuv tus no kuv twb tsis ntxias li, kuv thaum twg nws chim ces kuv khiav ces nws mam li los ntxias kuv. Ua, yog koj tsis qhia kuv ntxov, koj paub tias kuv caum puag tod los sab sab. Los koj fais, tus kom koj cav tsis nug kuv, koj sim khiav kiag me nws yeej caum kiag koj tiag. Nyuam qaib, kuv ntxias koj tam no koj tsis zoo siab ces kuv chim yuav mus tsev. Koj twb tsis zoo siab li, mus tsev. Los koj fais no ces tsis hlub kuv, kav liam mas kuv mus tsev. Nyuam qaib, kuv twb quaj koj tsis ntxias kuv ib hais li os. Yog mus zoo koj, koj twb tsis mloog kuv, koj mloog lwm tus lus ces kuv pes tsev na. Yog koj tuaj qhia koj fais nkaus, tsam no ib leeg mus txoj kev koj lav. Tus nws los koj fais nws ruam tag npaum li. Nws tus hluas nkauj twb kom nws los nws twb tsis los. Tam no yuav cas tuaj? Cov koj ruam cuag, es nws twb kom koj los es koj tsis los, koj pais ces hais tsis tag li, pab tsis tau. Koj twb tias kom kuv pais nws mam los ntxias. Nws twb tias kom koj los, koj cas tsis kam los. Twb tias kom chim nyuam qaib mam los ntxias, koj txoj kev hlub puag koj lav koj nyob koj. Pais. Koj tuaj qhia lawv. Lawv twb tsis ua li kuv qhia. Ua tim koj mas koj yeej nws twb tuaj qhia, lawv txoj kev hlub puag. Koj twb qhia nws, koj twb hais kom nws txhob zam txim no nws thiaj pais. Ua tsis kuv qhia kuv tsis qhia ntau, pais tsev, koj pliag muaj plaub tuaj. Koj. Xav kom koj hniav khov, kab tsis noj tsis tho, qhov ncauj tsis to tsis tawm, ua pa tsis tsw ntxhiab tsis tsw phem, los nrog peb siv tshuaj txhuam hniav Kaub Di ua ke nawb. Ntseeg tau lawm hais tias koj siv thawj thawj zaug xwb koj yuav nyiam thiab tso tsis tau tseg.